Club Junta, building better Africa. Anoto maziro wano ndalero akabambe tukuva nimene mukumala nkulira nakuva nimugonera kuti yayi ifeyo akadzati sankha tidzasintha zinthu ndipo tidzapanga ma personal sacrifice kuti dziko lino litukuke pakana tizidzaenda pansi kupita kuntchito inali joke inali joke kuti linali Mwaswera banja Malawi konse kumene muli. This is Comrade Ntanyiwa. Panopa zaka zimene tikufunazi zama jokes zonse tikuzifunaso. Amene akuziwa zonoti ndi mtsogoleri wa dziko ndi akufuna abwere ndi ma jokes 2026 imene yoyo sitikuilola. Palibe ndipo sitilola mtsogoleri wina aliyense kuti azibwera ndi ma jokes tatopa nawo Amalawi tavutika takumana ndi ziphinjo zosiyana. So apa tufuna tiyankhule kunena kuti wina amene azibwera ndi nkhani zake zoti ma jokes utsogoleri saununkhayi. Ndipo zoseweraso nda Malawi mulekeretu ino azitsogoleri zoma yankhula kumapeto kwake muzinena kuti no, I was just joking, I was just talking, I was not meaning it. Those nonsense, you must stop it. Tukufuna mtsogoleri amene akhale serious, amene akhale wamasomphenya ndi dziko la Malawi. You people simungachite manyazi kukaona kaujeni kamwana kakubukina Faso kacha mmene kakupangira zinthu. Palibe mwa inu mmodzi azitsogoleri amene akukhala ndi chikhumbo chonena kuti I wish masomphenya amene ndili nawowa nditabweresa ndikuagwirisa ntchito ngati dziko lingandisankhe. Koma you come kupagulu nkumatuza ife I was joking. You are joking with who? We Malawians, we are tired of those full of nonsense yama jokes. Tukufuna mtsogoleri, tufuna ife president amene akabwera asamatuze zonoti I was joking. Now we mean serious business. China chimene tufuna ndi pemphezo zipani zonse sindikuchosaso chipani yayi koma zipani zonse. Now this is the time mubwere pa ground musituuza zonena kuti ife tikalowa mboma tizakupangirani zakuti siyani kuchiri kupangana asoti sitikufuna tizifa pa msonkhano kumatuuza zonena kuti amene aja amakoza pamphasa amene aja anapanga zakuti. Now we need serious. Bwerani mutuze Amalawi ife tikatenga bomali tizapanga izi, tizasisa mitengo ya zinthu, tizapanga izi. It's what we need Malawians. Mukapita misonkhano mwanumo sitikufuna muzituuza zone kuti tioneseni ma research anu ife ma research atu ndipita Mutharika. What type of language is that? Tuze na Malawi mutuliseni wanuyo ife timuone. Mumtulise Peter Mutharika mwike hapa. Also amutulise wawoyo amwike hapa. Now it's us, we must choose who is the right leader. Amene tikumuona kodi ndi awama jokesiwa kapena tukufuna uyu.
azisogolera azipaniso, you need to mind your words. Simukabwere pa msonkhano ndikumayankhula zonota ife maliseche athu ndipita Mutharika. Who told you? Those nonsense you must stop. Tabwerani mutuuze zone zenizeni mukalitenga bomali mwapangira chane ya Malawi. It's what we want. Pari Mpopo FM tisachita expose china chili chose ngati anthu muzipanga zinthu kumidima kumapanga zinthu kuseri kumaona ngati zinthu zimene mukuzipanga kumenekozo anthu sazidziwa anthu azazidziwa pali Mpopo FM. Once Mpopo FM ikazangoti yadziwa tizibwera ndikuyankhula poyera. Amalawi takhala tikuvutika ndipo tikuvutikabe nkhani yokhuzana ndi maofesi aja ISCOM. Lero ndikupezeka munthu wina ndikukakhala ndi anyamata ake omapatusa magesi mwa chinyengo. Ibrahim Matola izitu ndi zimene ayankhula achinyamata amene wawo atagwidwa ndizophusa zawo zimene amapanga kunena kuti Ibrahim Matola munatuma anyamata Gift Saidi komanso Chipiriro Banda ndi mzimayi wina. Anthu amene wawo ndagwesikomu kumangochi. I don't mind, I don't care kuti zikhala bwanji. Chimene tikufuna ife ndikukonza zolakwikazo kuti zikhale poyera. Tamva kuti Ibrahim Matola mukumatuma anyamata nkumapatusa magesi mwa chinyengo. Nde achinyamatawa amakutibulidwa amakwapulidwa atapita pa nyumba ina kuti alowe kumpanda kwa munthu amene yoyo ndicho linga chonoti apatuse magesi mokuba. Nda anafika pa nyumba ina kumene kuja chifenoti mwini wake wa nyumba amakana kunena kuti ine simukulowa pa nyumba panga pano. Who send you here? Anthu aja anagwira ndikufirifitidwa. Ndi pamene amaulula kunena kuti ifeyo Ibrahim Matola ndi amene atituma. Ndi Ibrahim Matola munatuma anyamata kunena kuti azikapatusa magesi mwa chinyengo. Ndipo anthu amene wawa akutolera ndrama 300,000 akapatusa magesi. Mwachisanzo nyumba ina ili ni magesi, iwo akatenge magesi kuchokera ku nyumba imeneja kukampasa munthu wina wa nyumba ina. Izikanga di nyumba ina ija it's part of voice quarter. Zimenezi ndi zimene zikulowesa pansi dziko lathu la Malawi chifukwa ndalama zimene zikanapita ku Eskom ndikukathandizira dziko lathu kuti zinthu zichite bwino. Matransformer akaphulika ndalama imene ija ndikukagula matransformer. Lero anthu mukupanga za chinyengo. Anthu ogwira ntchito zawo moyo mu boma lija la Nchisi lero anapita kukaonekera ku State House. Achakwera game imeneyi anakuuzani ndi ndani kuti muze aitana anthu pang'ono azibwera. It will never help you. It will never help you. Chifukwa kumbukirani chikunena kuti pali issue ya Klaus Chilima imene chatu Amalawi ikadali mmutu mwathu. Ndipo pali issue imene katundu wakwera mdziko mwathu mwa uchitsiru. Amalawi tikukumbukira zonsezo. Nawo ngati munthu wina wake wakunamizani kunena kuti to win a presidential 2025 pa 16 September pakufunika tita muitane madokotala aku Nchisi onse abwere, muitane manesi aku Nchisi onse abwere, mukatero muitane madokotala aku Udowa abwere, muitane
heavy surveillance assistant ngati mmene mwachitira pano kuyitanisa ma heavy surveillance onse aboma lija la Ntchisi kupita ku State House ndikukapasa ma 50,000 by the end of the day ndikumauza zonena kuti chimene ndakuyitanirani kuno muzandisankhe ineyo 2025 ndikhaleso president. Ndani amene akufuna kunena kuti achakweraso mukhale president wa dziko la Malawi? Ngati anthu sakukuuzani, a Richard Chimwendo Banda sakukuuzani ku Malawi kuti Amalawi atopa nanu, akukunyengani. Dziko la Malawi panopa sili kufunanso president wochedwa Chakwera. Whether you like or not, dziko la Malawi sili kufunanso president amene dzina lake achedwe Chakwera. Akufuna amve dzina la munthu wina. Mwatonesa zowawa, Amalawi taona zowawa, Katundu adula, anthu ti mmene anasira anthu ena kumwa ti mpaka pano. Alimi amene amakonda kumwa ti kukasiya lero alimi acha ti sakumkwanisa suku kuti angati kugula. Fulawa yomweyi woti amaphikira masikono anthu nkumamwa ti kukasiya fulawa wakwera mtengo. Now you are wasting your time ndikumapita ndikumakaitana anthu ku State House. Ku State House inali nyumba imene kumapangidwa ziganizo zonena kuti dziko lingaende bwanji. Lero ku State House kukuitanidwa gule wamkulu. Lero ku State House kukuitanidwa akulu agule ku State House. Lero ku State House kukupita ma heavy surveillance amuzipani zosiyana. Lero ku State House kukuitanidwa mazibusa. Reason musandi votere ine. What nonsense. Amalawi nziko mwathu talandira alendo. There is a time uri Mpopo FM tinazayankhula kunena kuti ku department imene aitanidwa department imene aikidwa Kenneth Kaling'oma kumene kuzilowera zifamba. As we are talking, anthu ochoka ku Israeli anabwera mudziko mudzina licha lonena kuti ma investors abwera mudziko mwathu akutha 1 week pamene anthuwa ndizigawenga. Timu ya Mpopo FM ikhala ikupita m'maground onse kukayang'anira zisankho za DPP. Siti kufuna kuchitike chinyango chifukwa taona zambiri zimene zikuchitika ku DPP. Nde timu ya Mpopo ikhala pena paliponse pamene pakuchitika chisankho chifukwa chimene tikufuna ife anthutu ali ndi chikhulupiriro kunena kuti DPP ikubwerera mboma pansi pa ulamuliro wa Apito Mutharika ndi zipani zina zotsutsa. Now sitikufuna kunena kuti Apito Mutharika akamakalowa mboma alowe ndi nyakanyaka. Ende ndikufuna ndiyankhule pano kuchoka pasi pa mtima mwanga. Nonse ma MP, ma shadow MP amene mukupangidwa chipongwe chifukwa chonena kuti chipani cha DPP azisogoleri ena ali ndi anthu awo amene akuachita impose kuti nda amene aimire kumaderako. Ndikufuna ndikupangeni encourage achina Kajomba. Ndikufuna ndikuchiteni encourage kunena kuti kaimireni pa independent. Mukaimirire pa independent ndicholinga anthu akwanu akakuvotereni mmene anakukonderani inuyo. Ndikuti akuchipani aja atengerepo phunziro kunena kuti nthawi zina ndi bwino timve zimene akufuna anthu kudera kwathu. Kumaderako anthu akumfuna Mtanyiwa, koma inuyo mukukakamira kunena kuti iyayi tikepo busy work. Ndetu kufuna anthu akudera
musankhe anthu akukhosi kwanu. Ndimafuna ndikufunseni a DPP, Salimu Bagas wakulakwirani chani kumampangira maupo? Salimu Bagas amene analiwa independent munakampeza Nkulwe bwera tigwire ntchito limodzi, anakuvomerani no matter what munali kunja kwa boma, koma anakuvomerani ndikukhala nanu limodzi. Lero Salimu Bagas mukupita kukampangira maupo kumsanje kunena kuti asawine chisankho, mukubweretsa anthu ena amene mukuchita impose, nde mukupita kumene kucha mukukamsinthira ma area Salimu Bagas. Anthu akunsanje nonse amene mmakonda Salimu Bagas, no matter what amwandija ndi anzao achunga asintha ma areas kumene koko, voterani Salimu Bagas amene mukuona kuti mwaiye muli kuthekera. Musapangiridwe kukavotera munthu amene inuyo simukumutani simukumufuna. Salimu Bagas analiwa independent, a DPP kumnyengerera munthu uja ndikubwera. Lero zona mungamaka mpange chipongwe anthu inu ndotani. Utenga wanga kuchipani cha DPP, musayiwale kunena kuti munachoka mboma. China kuchokesani mboma ndi chani chimenecho. You need to be careful. Musachuluke mphamvu kwambiri. Amalawi itu sikuti akuyiwala zimene anakumana nazo mulamuliro wanu. Amalawi akukumbukira, koma Amalawiwa aini yake akumati akakhala, nchifukwa chake akumati bola kwa Igupto konkucha. Sono ngati munthu akunena kuti bola konkucha, tisatengere ponso advantage kukamuzuza munthu amene anali wa ntchito pa khomo pathu, ndiye wabweranso kusanena kuti ine ndifuna ndizigwira ntchito pa khomo pa. Nakayesa kugwira ntchito kwa Mr. Phiri, koma ndaona kuti bola pa khomo pa. Ndiye tisatenge advantage kunena kuti chifukwa chonoti wa ntchitoyi tinamuzuza anathawa ndiye akubwereranso, ndiye tipitirizenso kumuzuza. Ndifuna nditamangire kumangochi kuli Mike Kingston kumene koko. Mike Kingston anayima nji mparliament kuchita defend chipani cha DPP. Lero Mike Kingston mwamba kwaponya miyala. Mike Kingston ayamba waoneka oipa. Lero muntu mukuti governor, lero constituency governor amene sakuziwa china chilichonse akwenda ndazi sogoleri achipani cha DPP. Mwakatenga kuti anthu amenewo. Lero munthu amene akufuna kukapikisana ndi a Kingston akupezeka ali magali moto ndazisogolera zikuluakulu a DPP. Where is democracy? Where is democracy? Already anthu a Kingston wapite pa ground, wanu amene mukunchita imposio apite pa ground, anthu akasankhe amene akumfuna. A DPP mwamba kundikhumudwisatu. Nde adauti chikwanje ku Eastern Region akwenda ndi mkulu wina akuti Bamos. Zona kupita ku region ku office ndi kumaka akalipira kumaka atukwana Mashado MP. Abamusi atalezera apita mtalika. Abamusi analezera ndikumatu kwana anthu. Do you think tukuifunira zabwino DPP?
palitu anthu ena ndifuna ndikuwuzeni apito Mutharika, pala anthu ena akuziwa zonena kuti UMP usaupeza nde chimene akufuna azitolera ndalama kwa makandidati amene iwo akuafuna, ndicho linga chonoti akamakaluza UMP iwo akakhale ali ndi makobiri amene atolera kwa mashado MP. Ndofuna ndikupempheni apito Mutharika, I'm very disappointed pamene Amalawi ali ndi chikhulupiriro ndi Pito Mutharika. Pali azisogoleri ena, I'm not saying the whole DPP. You need to listen careful to me. There is certain individual amene akustenga amphamvu kwambiri ku DPP, amene akufuna kuononga chipani cha DPP as the same akupangira Richard Chimwendo waibalalisa MCP. Lero MCP yagawanika, lero MCP ili mmagawo, kumene kupita MCP sikuziwika chifukwa cha Richard Chimwendo Banda. So the same people akufuna so apezekeso ku DPP. We are not going to tolerate this nonsense. Ngati a DPP munachoka mboma ndi chifukwa cha ma certain individual amene anapwetekesa Pito Mutharika. Then the same people achina Francis Bepo, achina Chipungu, achina Mchacha akufuna so aiwonongeso DPP. Ife ndeti ikonza DPP. Ife tikonza DPP. Kuli bwino anthu folo achoke mu DPP, then Amalawi abwerera akavotera MCP. Abusa naleligira antu analigira saja kuira antu ananazo anyamunga kupita kudaligira saja kuira antu akupita adanana zokumene antu anyamunga akupita audaliga naleligira saja kuira antu osatsuka antu akupita lilijara na antu anyamunga kupita. NCP and the president that enough is enough. Malawians are saying enough is enough. Mazibusa ndikufuna ndikuchenjezeni, mukapita mmachalichimo sikuti muziyankhula za Chakwera. Lero anthu kupita mchalichi kukayankhula za Chakwera, anthu angodzuka ndikungonyamuka ndikumapita kunsiyapo mbusa wawoyo aziyankhula za Chakwerazo. Nthawi ino sio mazibusa, nthawi inoyo sio yankhula Chakwera. Mwipisa mbiri yani ya ubusa, mwakhala abusa abwino kwa zaka zambiri, koma siku limene muzangotchula zina la Chakwera mchalichi, ikakhala mipingo ina anthu azangoweramira pansi. Osa kukuwani kungoweramira pansi kunena kuti awa ofoirawa. Mukachigesa izo mafuna kuti muziyaopseza anthu muziko la democracy. Even if you can bring area 30 yonse ndi mfuti zawo, kama mutatenga ame onse, mutatenga polisi onse kuti mukaphe anthu. Koma ndikuuze ni Amalawi ndi okwiya kwambiri. Amalawi ndikufuna utenga wanga upite kwa ma MP a independent, ma MP amene muri a independent amene mpaka lero mukupita kukayimiraso kumadera kwanu, ndipo anthu akumadera kwanu akukukondani kwambiri. This is my advice. Don't turn back. Gwirani ntchito imene anakutumirani Amalawi. Mwachisanzo MP wa Kuzomba Amayi Bongwe, ndikufuna ndikulimbikiseni kunena kuti kagwireni ntchito pa independent. Musalole chipani china chilichonse kuti chibwere chisakusokonezeni. Tiru, you make your own decision kunena kuti panopa ndikufuna ndipite chipani chakuti mutakhala so pansi ndi anthu akudera kwanuko, chifukwa kumbukirani choyambirira anthu akudera kwanu ndi amene anakutumani kuti musakhale mu chipani muime panoka.
anali ndi chifukwa. Nawo uthenga wanga upite kwa amayi Bongwe, a MP, a independent kunena kuti fasani mpaka mutakhala ndi chikhulupiriro chonena kuti nditayenda ndi awa zitithandiza. Chifukwa pano zipani zimene timazionanso kuti izi zitipulumusa zayambaso manyakanyaka. Ndiye ndikuti uthenga wanga upite kwa Peter Mutharika. You need to have an emergency meeting. Ndikuyankhula pano kunsanje lalanje, ndikuyankhula pano kunsanje lalanje. Anakhala pansi ndikukambirana kunena kuti kodi tikapangire kuti mpikisano wathu. Ma MP awiri anachula kunena kuti tikakumane kwakuti. MP wina tikakumane kwakuti. MP wina kwakuti. Instead of taking majority rule imene yanena kuti zathu zitipangire apa. Lero apesanso zonoti anchacha asita ndi usiku kunena kuti zisankhozi zikapangirikira kwakuti. Koda anchacha ndiye kuti simukumva zimene akunena anthu. Munaoneka akulu inuyo kuti you are nowhere near kupulumusa anthu amalawi. Ne amalawi akufuna maansala. Ndiye pamene anthu akufuna maansala za zimene zinachitika kuka. Azisogoleri ena a DPP sakumfuna Gladys Ganda, sakuafuna Salimu Bagasi, sakumfuna Kingston. Pali ma MP ambiri amene sakuafuna. Zimene zikuchita Richard Chimwendo Banda ndi zimene sakupanga azisogoleri. Chonde. Ndiye ineyo chimene chikundidabwisa ndichonena kuti chimene chikundidabwisa ndilodabwisidwa kwambiri. Chikundidabwisa kwambiri ndichonena kuti sitikumva zonena kuti ku Central Region a DPP akupanga zosokoneza. Agangata mankhwala amene muli nawo tapasani aku Southern Region. Chifukwa tu Central Region sitikumva ati kunena kuti uku akambalame mwakuti, uku aujeni mwakuti, sitikumva zimenezo. Tikapitaso uku ku Northern Region amuhango ajapi ndi mankhwala anja amene muli nawo amene mwakhazikisa bata ndi mtendere zisankho nkumangopangika. Chifukwa tu zimenezi zikungopangika Southern Region. Peter Mutharika, you need to watch. Mwina tu ndo otumidwa ndi MCP kuti asokoneze chipanicho. Parliament imene ibwere chaka chimenechi tipempha azisogoleri kunena kuti mukakhazikisira mulo kuti aliyense azikayimira kwawo, aliyense azikayimira UMP kwawo kumene anabadwira kaya anathawako. Chifukwa zimenezi zikuperekaso chiopsezo pali anthu amene abadwa ndi kukulira kuderako, akukhala konko, akupanga ma business yawo, akulephera kuti akanatha kukhala ma MP akuderako. Chifukwa chonoti pali munthu wina wake amakhala kulilongwe ndangochoka kumene kuja kuzawina UMP nkunyamuka kukakhazikika kulilongwe. Zimene zitufuna ziti aliyense azikayimira UMP kwawo. Antanyiwa kwawo ndi kuchirazulo akayimira UMP kuchirazulo. Sikuti chifukwa chonoti antanyiwawo akukhala kulilongwe, akulira kulilongwe ndeno UMP apangire mulilongwe. Mulilongwemu mukhaleso ana amene abadwira mulilongwemu ndi kukulira momwemo. Nawonso apeze mpata wopita ku Parliament. Ndi chifukwa tikulimbikisa ma MP onse amene ali kumadera kwathu tikuyeneka tavotere. Chifukwa ndi amene akuziwa mavuto akumeneko. Tisakavotere munthu wangochoka uko zaka zonsezi anali ku America, United States of America, lero basi angobwera ndifuna ndizaime uje ni UMP. Mukawinaso muzipita ku America anthu musamayang'ane. This is Comrade Tanyo on Limpopo FM. Ndikatera sa Malawi tisiyane pomwe pankhani yayikulu ndionena kuti kuchipani ku DPP kuli anthu amene afuna kuononga dzina la Peter Mutharika. Ndikatera so pa Limpopo.
naso mawa. Nanga tangu kanisa atsogoleri kumaka menyana kulichoni kumaka menyana achimwemwe chipungu kumafuna kumamenya zawo a white zamba liti zimenezo. Hawa pamene ndikubwera pa mpofefemo tibweratu tisiyanise mitengo ya katundu imene inali mu nthawi ya Peter Mutharika ndi nthawi ya Lazarus Chakwera. Ndetione tisiyanise kuti kodi mitengo inayeneka kutero Amalawi maso pasogolo tikavotere mgwirizano wa Peter Mutharika, atupere muluzi, amayi Joyce Banda, Chihana, Frank Mwene Fumbo ndi ena onse kuti dziko lathu lipulumuke. Tikamabwera kukuzuzulana azisogoleri muzipanimo musaone ngati kuti tikudana nanu, koma tikukonza kuti Malawi akhale wabwino. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.